Álfakirkjan í Tungustapa. Fyrir mörgum öldum bjó ríkur bóndi í Sælingsdalstungu. Meðal barna hans voru synirnir Arnór og Sveinn. Nýjórskvöld eitt hvarf Sveinn. Er menn tókað lengi eftir honum hvaðast Arnór myndu fara og leita hans. Gengur hann burt í dimmu veðri til móts við stapaþann er Tungustapi heitir. Veit hann þá ekki fyrir en stapin opnast á þeirri hlið sem snýr að bænum og ljóma þar ótal ljósaraðir. Hann heyrir og indælan söng og skilst að standi yfir messa hjá álfum. Gengur hann þá nær og sér unum kirkjudyr og fjöldi manns inni. Fagurlega skrýtur prestur stendur fyrir altari og margsettar ljósaraðir til beggja hliða. Hann gengur loks í dyrnar og sér þá að Sveinn bróðir hans krýpur fyrir altari og klerkur að leggja hönd á höfuð honum. Hikur Arnór þá að verið sé að vígja hann og kallar hátt. Sveinn, kom þú! Líf þitt liggur við! Hrekkur Sveinn þá við og vill hlaupa móti bróður sínum. Í því kallar sáir við altari stóð. Læsi kirkjudyrum og refsi þínum mennska manni er askar friði vorum. En þú, Sveinn, hlýtur við oss að skilja og á bróðir þinn sök á því. Og að því að þú maðst meira kall hans en helga víkslu, skaltu hníga niður örendur í næsta sinn eða þú sér mig hér í þessum skrúða. Hinir skrýttu menn hófu Arnór á loft og sá Sveinnan hverfa upp steinhvelvinguna yfir kirkjunni. Leið kvaðið dynjandi klukknahljóð og hleypur hver annan með þys miklum til dyra. Arnór hleypur sem hann má áleiðis heim, en á eftir sér heyrir hann álfareiðina, þys og hófaspark. Síðan heyrir hann að einn af þeim beður við raust. Ríðum og ríðum það rökkvar í hlíðum, ærum og færum minn arma að vegi, svo hann eigi sjá í sól á degi, sól á næsta degi. Þusti svo flokkurinn milli hans og bæjarins og varð hann að hörfa. Í brekkunum suður á bænum gafst hann upp af mæði og hneig niður, en álfar ríðu þá yfir hann og lá hann þar eftir nær dauða en lífi. Það frá Sveina að segja að hann kom heim í vökulok. Var hann mjög daufur og sagði fátt, en taldi nauðsinn að leita Arnórs. Var hans leitað alla nóttina og loks gekk bóndin á laugum fram á hann í brekkunum þar sem hann lá með rænu en mjög aðframkominn. Sagði hann bónda hvernig allt hefði farið fram nóttina. Ekki tjáði að flytja hann heim og andaðist hann þar sem síðan heita Banabrekkur. Aldrei varð Sveinn samur eftir þennan viðburð og hneigðist æ meira til alvöru og þunglindis. Gaf hann sig brátt frá öllu veraldarvafstri og gerðist munkur í Helgafellsklaustri. Var hann allra manna best lærður og svo fagrulega söngan messu að enginn þótti hans jafnóki. Þegar faðir hans var orðin gamall, tók hann sótt þunga og lét hann senda eftir Sveini til Helgafells. Sveinn brá við, en gat þess að óvíst væri að hann kæmi lífs aftur. Kom hann í tungu á laugardag fyrir páska og var það mjög að föður hans dregið. Bað hann Sveinn að syngja messu á páskadaginn og skipaði að bera sig í kirkju, því að þar vildi hann deyja. Sveinn var tregur til, en gerði það samt með því skilyrði að enginn opnaði kirkjuna meðan á messu stæði, því að það riði á lífi sínu. Nú var bóndi borinn í kirkju, en Sveinn skrýðist fyrir altari og hefur upp messusöng. Sögðu viðstaddir að aldrei hefðu þeir heyrt svo sætlega sungið eða meistaralega tónað og voru sem höggdofa. En þegar klerkur sneri sér fram fyrir altari og hóf upp blessunarorðin, brast á í einni svipan stormbylur af vestri og við það hrukku upp dyr kirkjunar. Varð mönnum hvert við og litu út eftir kirkjunni. Blöstu þá við eins og opnar dyr í stapanum og lagði þaðan út ljóma af ótal ljósum. Sveinn og álfabiskupin horfðust í augu. Þegar menn litu aftur til prestsins hafði hann hnígið niður og var þegar örendur. Á söm stundu hafði bóndi líka fallið fram að bekknum og var hann einnig liði lík. Logn var fyrir og eftir þennan viðburð. Svo öllum var ljóst að stormbylur frá stapanum kom
var ekki eðlilegur.